Oi, dem coulda, mi seh mi done di obeah business. Today a mi birthday. And mi cyaan enjoy miself, cause what? Gyal nah stop call one mi time, man. See it yah? One up deh so, see it, dem deh run down already. Watch yah. Watch yah. Mi done wid dis. Mi tek off all dis bloodclaat. Mi seh mi done wid it. Mi nuh inna no more work. See it deh. Mi don't let dem out. See it yah. See it yah. Pure man mi have tie up yah so. See it deh, Mickey Mouse business go along yah. But dis a one yah. A dis a one outta all a dem shock mi. Dis a one yah. Hold on. A dis a one yah shock mi outta all a dem. Look deh. Look yah. Look how much pin mi have pon him. Look, ku deh. Ku pin. Ku yah. Nah, man. Nah, man. Mi haffi help him. Mi haffi help him. Mi nuh business wah waan happen. See it yah. Oshin Campbell tell mi fi tie. See it deh, Christopher Murray. Mi haffi let him go. And watch yah. A three a dem tie up. See it deh. Ku deh. Nah, man, mi haffi tap dis. Mi nuh want no more work. From mi work fi DJ Simon, a just woman deh come fi mi tie pure man. And mi nah see no man come deh tie no woman. Wah mi fi do? Mi nah do no more. Oshin, see it deh. Mi deh let go Christopher Curry. Galang Christopher. Mi done. Mi nah do no more. Mi done. Mi done.